Salam, amanginang, selamat hari Minggu madihita. Asa ta mulai per minggu ta berjulu mahita martangyang naho martangyang mahita. Amin. Tabuji matuhata marhite di nomor 10 ayat 1-2. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho napinangido ni roham. Pasahat madalammu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopo Jehovah, jala ibana paimaima. Say marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan. Ay holong dorohani Jehovah midauhum jala dang tagamon tadi kononna aka naniasi anna. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan debata hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha sailehon jala pahot madihami roha si songoni ramoti mah akka naposom maradopon pangasungi ni si bolis asa malua na sida sian pangujunan dohot sian biar ni roha hodo toktong haposan dohot partanobatuan nami saitugu mahami di dalan sidalanan nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marite di nomor 356 ayat 1.
Tatangihom mapatit ni debata, imapatit patuluhon do lapatanna. Dang jadi dohonon guar ni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhum do sugut akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohata do debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ay dina tarsosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Ido sahatna atong rak manggido gogo mahita laho mangulahossa. Ali Tuhan debata, say pargugo imahami mangulahon na hobar tepatit ni. Amin. Tapuji Tuhata. Tato poti madosa tatu adopan di debata tapau be marohata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nakudangi. Di bagasan hajahato do hami tubu. Jaladanga dong hapor seao di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalausion nami. Sai ingot mahami hobartu asini roham. Dohot denggan di basam alani goarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasisan di dosata. Roma hamutu ahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dapdap botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata.
Hatani debata songon epistel limingguta sadarion imasian buku Markus bidu sia ayat 38 sahatu ayat 50 tajahama marsikat soring. Jadi dipakuling si Johannes ma ibana guru huida hamido sahala napabalihon akasibolis marhite-hite guarmu dangolo ibana mangihuton hita jadi hurarang hami do ibana ala sohita di huton. Ai padongani do dihita naso mangalo hita. Alai na mangasipi sadasian namet meton akan naporsea diahu dengganan ma ginatukon lusung batu tu rukungna laho mangalonokon ibana tu laut. Dinaso ramate gulokna, dinaso mitop apina. Dinaso ramate gulokna, dinaso ramitop apina. Dinaso ramate gulokna, dinaso mitop apina. Namarguna do sirai alai molotung habar sirai ahama bahenon pasiposa sai marsira mahamu uhut mardame samahamu ido yang gosahatna mertua mana tumangihon hatani debata jala naupiosa. Amin. Tapuji Tuhata. Siroha,
Tahatidako maha porsiao tai songonan ni hatidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai iman di tubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal loibana di hau pinor silang na tuat tubanwa toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pandahalak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai namadot mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan nasora sudah amin. Tayo bigigima kor ina selasa
Tabigi ma titing ni huriata. Shalom madi kita saluhutna. Tabigi ma titing ni huriata sadarion Minggu 20 September 2024. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima Minggu pasapuluh waluhon dung Trinitatis. Topik Minggu pangurupion dihita di bagasan guarni Jahoba. Na paduahon pertanyaan wik. Pinangido matu saluhur ruas ni huriata asareta mahita mangaraduti parsauran ni huria. Madahuti pertanyaan na pinamasa ni huriata di ganup wek. Masuk pukul 20 manang pukul 8 borngin. Inganan pertanyaan. Wiksada di bagas ni keluarga RL Tambunan Diakones Borudu Batobing, alamat Jalan Kutidang Sakti Gang Paris. Wik 2 di bagas ni keluarga Tesitopul Boru Panggabean, alamat Jalan Raja Wali Sakti Perubahan Permai Blok N nomor 2. Wek tolu di bagasni keluarga Nyonya Manurung Boru Hutagaol, alamat Perumahan Widya Grahasada Blok F nomor 8. Wek 4 di bagasni keluarga T Simanungkalit Boru Manulang, alamat Jalan Cipta Karya Gang Lumba-Lumba. Wek 5 di bagasni keluarga P Simbolon Boru Pasaribu, alamat Jalan Sukakarya Gang Dwi Guna. Wek 6 di bagasni keluarga DR Pardede Boru Sitorus, alamat Jalan Malati Perumahan Royal Platinum 2 Blok A nomor 30. Wek 7 di bagasni keluarga Calositua M Simbolon Boru Sinurat, alamat Jalan Sukakarya Gang Serai nomor 40 Sada Mutiara Permai. Wek 8 di bagasni keluarga TF Sipahutar Boru Sihombing, alamat Jalan Harapan Utama Perumahan Taman Harapan Residence Blok F nomor 6. Wek sia di bagasni keluarga S Lumban Tobing Boru Napitupulu, alamat Jalan Purwodadi Ujung Perumahan Geraha Purwodadi. Wek 10 di bagasni keluarga B Nababan Boru Samosir, Jalan Beringin Perumahan Trilogi Blok C nomor 5. Wek 11 di bagasni keluarga DJ Lubat Tobing Boru Supahutar, alamat Perumahan Resti Geraha 2 Blok FF nomor 7. Na patuluhon pesta gotilon dan perayaan ulang tahun pa-22 hon HKBP Raja Wali di hari Minggu nanengro 6 Oktober 2024 di Patupahuriat Tado Pesta Gotilon tahun 2024 sekaligus perayaan ulang tahun HKBP Raja Wali napa 22 on. Khobar tusi di patu pada permingguan telu hali. Ima ibadah pagi sada masuk pukul 8 wib, ibadah siang masuk pukul 10.30 wib, don ibadah sore masuk pukul 10.00 wib. Na paupaton punguan PA punguan Kor Estomihi di hari Senin 30 September 2024 di Patupa do PA Kor Estomihi di bagasni keluarga Panggabian Boru Sitopul, maringanan di Jalan Beringin 2 Sesibam masuk pukul 10 sia 30 wib. Na palimahon PA bulanan Naposo di hari Minggu di hari Sabtu 5 Oktober 2024 di Patupa Naposo Bulung do PA bulanan di bagasni Naposo Ima Sonia Grace Agustin Siahaan Dot Ruth Misaela Yanakoni keluarga Sintua TM Siahan Boru Hasugian, alamat Jalan Delima 9 Villa Fajar Indah Tolu Blok I nomor 5 ruas ni Wek 2 masuk PA pukul 10 sia wib. Na paunopon ibadah pasahaton penghargaan tu siswa dohon mahasiswa berprestasi. Khobar tu program ni huriata di hari Sabtu 12 Oktober 2024 di Patupado uluan ibadah Huhut Pasahaton penghargaan Sian Huria tu siswa doho mahasiswa na berprestasi maringanan di gereja masuk pukul 10 pitu wib. Na papituhon dakdanak nasorang di hari Kamis 10 September 2024
nunga di basa-basa tuan sadada bawa di keluarga ni Amang Esritonga Inang Boru Sinaga. Alamat Perumahan Jala Utama Beringin Opat, Blok DD nomor 8, Air Hitam, Ruas ni Wek 10. Hipas dodak danahi suwaksohoni nang natorasna. Napawaluhon tikting neng marbagas, tikting parjolo. Neng majalo pasu-pasu parbogason ma yanakon ni Huriata, Ima, Ibda Yogi Satria Lesmana Panjaitan SHMH. Anak ni Amata Sintua Marlen Panjaitan, tubuh ni Inata Rospita Boru Sirait. Alamat Perumahan Widyagraha 2 nomor 2, Ruas ni Wektolo. Dot Orwana Ayu Marina Boru Simanjuntak SH. Boru ni Amata Doktrandus Morlan Simanjuntak SHMH. Tubuh ni Inata Martiana Boru Sihombing SH. Sian Huta Jalan Giam Raya Blok B7 nomor 10 Tolu. Pandau Permai Ruas ni HKBP Pasir Putih Resort Trinitatis Distrik 22 Riau. Nasidan yang majalo pasu-pasu parbogason di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau di hari Rabu si Oktober 2024 pukul siawib. Ulang tahun Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton. Selamat ulang tahun matuhamu ruas ni Huriata nang naso ruas dope. Nama ulang tahun kelahiran do pernikahan. Nah mulai tanggal 20 Tolu rodi tanggal 20 September 2024 di Ari Sadarion. Saya dilehot tuata madihamu hagi pason don gajang ni umur. Hatani di bata tu nama ulang tahun. Molomiak kamu di bagasan ahu. Jala molomian hataki di bagasan kamu. Jumpa kamu do manang dia pe. Di pangido rohamuna. Tersurat di Yohanes 10:5 ayat itu. Napa 10 tikting perhepengon. Posisi perhepengon wartani minggu 1 minggu sadario 20 September 2024. Saldo 22 September 2024. Godangna 544 juta 636.930 tolu. Tersagi mai di Huria 121 juta 120.745 rupiah. Di pembangunan 5 juta 140.300 rupiah. Napa duahon jumlah penerimaan sia tanggal 21 September 1 tanggal 27 September 2024 godangna 42 juta 126.000 tersagi mai tuhuria 10 juta 783.675 rupiah tu pembangunan 3 juta 611.275 Tolu jumlah pengeluaran sia mulai tanggal 21 September rodi tanggal 27 September 2024 godangna 45 juta 150.810 rupiah. Pengeluaran tuhuria sia kuria 26 juta 622.872 rupiah. Tu sentralisasi 10 juta 326.145. Posisi saldo akhir per 27 September 2024 godangna 541 juta 673.176 rupiah. Di Huria 125 juta 80.540 rupiah. Di pembangunan 308 juta 777.570 rupiah. Tu pusat sentralisasi 10 juta 754.050 rupiah. Imat taringot turincian tikting parhepengon boy mata jaha duwea grup tama masing-masing. Napa 10 sadahon hata mauliate. Pasaton ni huriata do mauliate tu suderos ni huria nang nasoruas dope. Nang pasahato pelian sigano minggu, pelian partangyan keluarga, perpuluhan dohot hamauliateon. Suaksongoni nang peliat tahun do GTTR. Mulu adong kekeliruan manang na hurang jelas. Ditiktingon boy malangsung dihubungi tu parhalado di konsistori. Songoni matikting di huriata di bagasan mingguon oras madihita saluhutna.
Kabigima Kor Amagideon.
Tabuji Tuhata mari tede nomor 750 alu. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Hatani debata nagabe jamita di mingguta sadarion ima natar surat di buku Pesalmen bindu 124 ayat sada sahatu ayat walu. Pesalmen 124 ayat sada sahatu ayat walu songonoma didok disi. Hamauleateon marningot haluaon binahen ni debata. Ende hananakok sian si David. Aut unang Jakoba mandongani hita sai ima didok Israel. Aut unang Jakoba mandongani hita uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngulu-ngulu hita boduton na ujui di panoboni rimas nasida dopak kita. Sai na aupon ni aka aek do hita ujui, sai na boluson ni batang aekido tondita. Sai na boluson ni aka aek na marhasakido tongon tondita ujui. Pinuji ma Jakoba na somangaleon hita si soro on ni aka ngingi nasidai. Nunga malua tonditai songon pidong na malua sian sambil ni par sambil nunga matos sambili jadi malua hita. Yang go pangurupion di hita di bagasan guarni Jakoba si top palangit dohot tanoon. Ido sahat na. Di hamuna amanami inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Topik ni mingguta di bagasan minggu sadarion mandok pangurupion di hita di bagasan gowarni Jakoba. Ende tanakin lau paborhaton parjamita mandok Jakoba pangurupi. Amang inang molon ni bilang-bilangan nasa pardalanan ni ngoluta songon halak na porsea hita di Yesus Kristus. Adong dopetahe siak kita naso makilalahon pangurupion ni Jakoba. Buatahe. Adong dope siak kita naso makilalahon pangurupion ni Jakoba. Di sandok ngoluta maragam doso nari umurta naro tu bagas joro ni Tuhanon. Adong na sekian belas tahun, adong sekian puluh tahun, bahkan nunga torop di gijang ni 50 tahun akan naro tu parmingguanon. Terbaik kita doa mang inang lako mambilang-bilangi pangurupion ni Jakoba di bagasan pardalanan ni umur tasahat tutikion. Molo tapahombar tu Pesalmen 124 macai takas do si David rap dohot bangso Israel mangendekon ende hananak pokon nyanyian ziarah
Diendehon nasida gabe sada panindangion di ngoluna. Alamacay takas do nasida makilalahon pangurupion ni debata. Ido umbain di dok nasida aut unang Jakoba mandongani kita. Uju heke jol mamangalo kita say ngulu-ngulu kita bodutonna ujui. Aut unang Jakoba na mandongani kita. Say aupon ni aek do kita ujui. Say naboluson ni batang aekido tondita. Jika bukan Tuhan yang menolong. Neng idaot tadi bagasan turpukon. Ada perbandingan amang inang. Di tonga-tonga si taonon, dohot dung malua sian si taonon. Di tonga-tonga mengadopi ragam hamaolon, dohot dung malua sian akar ragam hamaoloni. Perbandingan na ima sian haporseon nasida mandok aut unang Jahoba mandongani. Masa si taonon roha maolon aut unang Jakoba mandongani nungabe di boduti hita ujui ena. Seperti harimau memakan mangsanya, demikianlah perjalanan hidup bangsa Israel seandainya Tuhan tidak menolong mereka. Mereka pasti sudah habis dilululantakkan oleh musuh-musuhnya. Pakilalaan dihina balgan di pangurupion ni Jakoba. Memotivasi bangsoi marpanindang ngion di bagasan haporseona mando pinujima Jakoba. Ala Jakoba dona mangalekon dinasida haluaon. Haluaon di ngoluna, haluaon di tondina. Dina mangadopi akaragam hamaolon sinakin amang inang. Akan namasa di ngoluna sida. Molo di bagasan turpukon. Di sarupahon nasida dosongon aek. Sayna boluson ni batang aeki tondita. Boluson ni aek namarhasaki do tongon tondita ujui. Seperti banjir bandang yang dapat membawa segala sesuatu untuk dihanyutkan. Naboy mambain jolma, hinon kondisi taonon, hinon koni akar ragam hamaolon, di tonga-tonga ningoluna, sahera di bowan aik gudang. Patuduhon, dang mampu jolmai, lau bertahan. Aut unang Jakoba mangurupi. Dang mampu jolmai paluahon dirina dina di aupon aik godangi nasida. Ketika mereka dibawa oleh banjir bandang itu, dang mampu jolmai mangurupi dirina siani. Aut so Jakoba mangurupi. Amang inang haluaon na binoan ni debata tu bangsoi didukdo di bagasan turpukon. Sahera na pinalua manasida sian sisoroon ni akangingini nasidai. Seperti seekor domba yang lepas dari harimau yang akan memangsanya. Sahera pidong nama lua sian sambil nipar sambil haluaon na dipakilalakon bangsoi hinorkon pangurupion ni Jakoba. Ido umbahen pakatindak konon nasida macai takas di ayat walui ianggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jakoba si topa langit dohot tano ondo. Lapatan na disi amang inang dipakilalakon jala dihatindakon bangsa Israel
danga dong pangurupion na asing ni sian pangurupion ni Jakoba na boy paluahon na sida sian ragam akan masa di pardalanan ni ngoluna. Di hamuna na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Molosongoni do takas na panindangion ni bangso Israel amang inang. Di pangurupion ni Jakoba. Odonakin na hudok kami tuhita di bagasan ngoluta naung sekian leleng hita mangolu di Portibion. Takas do hita makilalahon pangurupion ni Jakoba. Naung tukdo hita songon bangso Israel laot takas mandok jalamangauhon maka jongjokon pangurupion ni debata di bagasan ngoluta. Taida majo sian pardalanan ni ngoluta amang inang. Unang pola saliling mangulu hita di Portibion idaota. Holan di bagasan sabulan, manang di bagasan saminggu naung salpu. Songon dia do pangurupion ni debata di bagasan ngoluta. Dapatut donian hita mandok, songon nanidok ni parpesal menon, rapon dohot bangso Israel, Jakoba pangurupion di nasida. Amang inang neng togihono nami hita lao mamereng di bagasan ngolu taon yakit do au berusaha do hita memperjuangkan hidup kita masing-masing. Karena memang seperti orang bijak katakan bahwa hidup ini adalah perjuangan. Tidak terlepas dari berbagai macam perjuangan apapun itu. Alai neng berengota di bagasan perjuangan na meragami di tonga-tonga ni parngoluota. Tetap do hita makilalahon pangurupion ni debata odo neng berengota. Adok kucahami di surat sada panurat na mancaritahon hea di bereng ibana sada lukisan. Lukisanon dibaen judulnya tangan yang menolong di lukisan. Ima judul ni lukisan ni. Ahado na terlukis di sada lukisan ni. Ima dipatuduhon lukisan ni do manang digombarhon sahalak ama na tua-tua si jaladeke. Na kundul di bagasan sada solu manang parau. Dungi di sabbolasiamun ni amat tai hundul do sada dak danak boru na met-met. Rapma nasida na dua maniop hole. Kalau dari ukuran manangsian ukuran Nikoleon lau sitiopon nasida balgana holei nunga songon bulu godang manang bambu yang besar. Alani balgani holei dang tarbain dak danak borui manggolom holei ay met do tanganna. Lapatanna holan asal ape nama tangan ni dak danak borui di hole na balgai. Rap mana sida dohot amat tanah tua-tuai di tiop dak dana kima holei dang pala adong nian pakorhon na amang inang tu pardalanan ni parawi alai gogo ni ama na tua-tuai do mambaen mardalan parawi ibana dona gomos maniop holei dohot menggerakkan holei asaboi mardalan parawi
Ditiup danak boruido nian holei alai imanakin holan asal na apedo tanganna tusi. Dang marpak korkon nian di pardalanan ni parawi anggosian paniop ni danak boru na meti. Amang inang dia doneng idauta. Odonakin na hudok kami. Sudedo kita memiliki perjuangan masing-masing dalam kehidupan kita. Karena memang hidup adalah perjuangan. Alai tudos tusido. Pakor ni ulaon manang usaha ni jolma di portibion. Itap na terbaik kita taulahon. Itap na terpatupa kita tapatupa amang inang. Ikon ringgas do kita mula ulauta. Marusaha mangeaki nauli salileng mangulu kita di hasianganon. Alay tahe mulut tungpe sian akaragam na taulay. Mulut tungpe sian akaragam nauli na tarpatupa kitai. Marpakor kon ma dihinauli dot hinadenggan ni hasil ni ulaoni. Memang natutudo amang inang alani balga ni gogota manang alani pakor kon ni gogota ubaen menjadi saluhutna. Sudena tapatupai manang nataulahoni tudos doi songon danak boru na meti nama niop holei. Dada alani danak meti mardalan parawi alai alani amana tua ido ubain naboi mardalan parawi songonido dada alani gogota ubain menjadi nataula nang pemarusaha kita molodang alani pangurupion ni Jakoba dangadong menjadi agia AHP nataula di bagasan pardalanan ni ngolut tahun. Alani gogoot tado mangula alay unang lupa gogoot tado martangiang pasahaton tu debata. Gogoot tado mangula alay unang lupa unang gogoot ta pangasahon diri di bagasan akaragam si ulaon alay gogoot tado lau pasahat toni tu debata. Ala memang Jakoba do pangurupi di hita di hamunan na hinangholongan di bagasan Yesus Kristus mulo taktas do hita makilalahon amang inang. Di pangurupion ni Jakoba nasa sitong na di bagasan ngoluta. Nangadong benian inganan manang na otik pe di jolmai asa margicang ni roha. Itu yang sebenarnya. Ketika kita merasa pertolongan Tuhan, semua yang ada dalam hidup kita berkat pertolongan Tuhan, maka tidak ada tempat di dalam hati kita sedikit pun untuk menyombongkan diri. Itu umbain unang pangasahon dirim, unang pangasahon gogong, unang pangasahon hatawomu, unang pangasahon manang AHP na adong di bagasan ngulumi. Alay pangasahon ma Jakoba. Ikon ingot do hita na pinatupa ni debata. Nasa na adong diaw na pinatupa ni debata do. Mulutong tarbain au pe mangadopi sa luhut na pinatupa ni pangurupion ni debatado di bagasan ngolukku. Ikon ido amang inang. Asa unang gabi madabu hita tu pangalaho si gijang ni roka di bagasan ngulut taon. Alanung ama cai godang halak madabu tu gijang ni roha makilalahon nasa na adong di ibana
hinorhon ni gogona dohot pikiranna. Margicang ni roha maradok pondonganna. Pisi malolongna marnida donganna nautoru. Omaneng berengta. Pangalahon na songonod donaeng dihanguluhon hak Kristenota. Halak na mangauhon pangurupion ni tangan ni Jakoba di ngoluna. Dada gabe madabu tu pangalaho si kicang roha ibana. Alay ikon aluhonon na do sude tu debata ay diboto ibana do debata do pangurupi di ibana. Unang madabu hita amang inang tu pangalaho si kicang ni roha. Ra sude do hita hea mabigi taringot tu peristiwa ni kapal Titanic. Ate, ahana masa disi halak na merancang kapal na balgaon, na mewahon, na luar biasaon dengan kesombongannya amang inang. Teal ibana, mandok kapal ini tidak akan dapat tenggelam nina namambay ni. Bahkan oleh Tuhan sekalipun. Baik kok kita maju. Imahatana ni dokon ni namambain kapal Titanicon. Kapal ini tidak akan dapat tenggelam bahkan oleh Tuhan sekalipun. Adon-adong di siang manginang. Gicang ni roha. Karena pada zaman itu dia dielu-elukan oleh orang banyak. Dengan keluar biasaan hasil karyanya, hasil yang dia cipta. Lapatan na disi na malu do imana, na pistar do ibana, luar biasa do hasil ni karejona. Ido na dikagumi, dielu-elukan orang banyak. Ujungna madabu ma ibana tu pangalaho gicang neroha. Didok ibana ma, kapal ini tidak akan bisa tenggelam bahkan oleh Tuhan sekalipun. Dang nong gicakiem nama rohani colma songoni. Alay ahado tahen na masa kapal Titanic berangkat, dia berlayar dengan pelayaran perdana dan pelayaran itu menjadi pelayaran yang terakhir. Menabrak gunung es, terbelah dua dan tenggelam ke dasar samudra. Tabayak koma amang inang balgani pangurupion ni Jakoba di ngolu ni jolma out unang alani debata HP dang tarbaik kita songon di partikiata si sonarion neng dohonot tadope alani au neng dohonot tadope alani hita alani gogota tapasiding ma akasi songoni songot na didok parpesal mendok au pono aik godangi aik nabalgay mulo da ngadong pangurupion ni debata maut do hita songon na masa di kapal Titanic bola dua do holan di bagasan pardalanan na parjolo na gabe pardalanan na parpudi dihamuna na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus alani amang inang songon dia peragam ni hamaloota ragam ni hapistarata, ragam ni hagogoota, ragam ni hamoraota, nang ragam ni hasangapota di bagasan ngoluta, nata jalo saling mangulu kita di portibion ikondo ingotota toktong Jahoba. Di akar ragam pasu-pasulas ni rohape, dihagogoon di parbinotoan hapistaran hamoraon hasangapon hagabeon boido gabe marpakorhon dosai di jolma molodang mangasahon Jahoba boido marpakorhon hamaupon di jolma molodang diurupi debata hita laho mamparhaseang di nasa pasu-pasunai nanilehonna tuhita atong dia manata adopi di partikianon. Nang dipaingot debatado hita amang inang.
pangasahon ma Jehovah. Ibana do pangurupi di hita. Out soala pangurupion ni debata dang tarbaik kita jongjong ditikion dia dopanna. Holan ala ni pangurupion na do ubay na tadai ragam akan masa di bagasan ngoluta. Margogo hita mangadopi hamaulon, marlas ni roha hita mangadopi ragam pasu-pasu na denggan di ngoluta sudenai alani pangurupion ni Jehovah. Atong tadok matu debata urupi au Tuhan dinasa pardalanan ni ngoluku ahape namasa hodo pangurupi di au alaniaha dangadong amanginang jolma narade mangurupi hita 24 jam di ngolut tahun holan Jehovah do holan Yesus Kristus do narade mangurupi hita di sude akapartikian namasa di ngolut tahun alani tu ibana mahitaro tu ibana mahita marlojong tu ibana mahita mangido homa Tuhan pangurupion di au amin marang yang mahita. Jehovah debata para siruha jala perdinggan basa. Mandok mauliate dohami tuho di bagasan minggu sadarion. Ala dileok kodo pepartikian dihami. Lau mamuji dok pasangapon guarmu nabadiai. Di tonga-tongani kuriamon. Dipakulingi ho dohami Tuhan. Marhite-hite hatam. Napaingotok kami hodo Jehovah nami pangurupi di hami di tonga-tonga ngulu nami saliling mangulu kami di portibion out unang alani Jehovah dang mangulu behami di tikion alani hupuji hupasangap hami husombah hami maho Tuhan nama kaholongi hami na toktong mangajar-ajari hami na mamasu-masu na sa pardalanan ni ngulu nami pargugoy mahami di ari-ari ni ngulu nami lau mamuji do pasangapon kuarmu mangulahon akaragam si ulaon na denggan saliling mangulu hami di portibion Tuhan hodo pangurupi di hami narade di sude partikian rapon do tami alani iku pasahat kami mangulunan holan tu tanganmu mahami gom-gomi hami Tuhan diton dinang pamatang nami tiup matangan nami aliamang jala hami pemaniup tanganmu macai komos rap sauduran mahita Tuhan lau mandalani ari-ari ni ngulu nami unang paluas kami mardalan sahalak nami gabe lilu gabe sohu botok kami akadalan sitopoton nami alani sian toruk ni roha dot ias ni roha nami roma hami tu adopanmu ali Jehovah pangurupi tuho mahu pasahat diri nami urupi mahami disude akan namasa di ngolu nami napos doroha nami Tuhan tondimi tondi porbadia pangurupi na toktong mangajar-ajari kami asa kuboto kami maka ngoluhon ngolu na marhabadiaon saliling mangulu kami di portibion mauliate Tuhan didenggan ni basami di haradeomu marhite-hite Yesus Kristus napaluahok kami sian akaragam hamaulon ni ngolu nami tarlumobi sian dosa dot hamateani atong homa ali Tuhan Yesus nahu pangasahok kami di ngolu namion asa molotong adong pe hamaulon di partikianon na wadopi hami di ngolu nami pos dorohan nami hodo na paluahon hami sian hamaulon ni ajari hami marunduk marserep ni roha disude aka partikian ni ngolu nami unang madabu hami nanggo sadape tu pangalaho si kicang ni roha hinorhon ni akaragam nauli na denggan na hucalo hami di ngolu nami paingot hami Tuhan na siak kodoi saluhut na dang alani koko dang alani bisuk nami ali Jehovah pardenggan basa nang songoni di akaragam pakobasion ni kuriam
Tuhan mama masuk mandongani sude aka ruas ni huriami dot sude aka pangulan ni huriam asa terbaik kami Tuhan di bagasan sada ni rohana sian Jakoba patu pahon akan nauli na denggan nanaing si patu pahon nami di tonga-tonga pakobasion ni huriamon hutangnya kok kami do Tuhan disakap ni huriam di nanaing marpesta gotilon hami di minggu naneng roh Tuhan ajari hami mamilang-milangi pangurupion ni Jakoba di ngolu nami asatung takas mahuboto hami mandok mauliate tuho pasahaton natama tu adopanmu sien parbue ni na niula nami Tuhan asatung anggiat nian takas situtuma hu auhok kami pangurupion ni Jakoba di tonga-tonga pardalanan ni ngolu nami atong asima rokam di hami satokin nari Tuhan neng rap mahami pasahaton nasa pelian nami acari hami pasahaton pelian nami natama di adupanmu sian roha na ias unang sian parungutunguton jaloma saluhut na nahu pasahat hami tuho Tuhan lehon tu hami toktong pasu-pasumi asalam tahu hami mandok mauliate tu adupan ni Jakoba atong tangihon ma tangiang pangiduan nami lehon matu hami Tuhan humbar tulomon ya roham mangasaun guarni Yesus Kristus martangiang jala mandok mauliate hami tuho amin. Marinde mahita jala tapasahat ma peliata.
Ende debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroani salut sileon-leon na denggan dot na sauli basa na mauli utus. Hupasat hamima siana ni lehon mi tu hami, pelian nami tuho, say calo may gabi uap na hucus ti culum. Pasu-pasu may jala ramoti, aso parhasea kami pelianon, patimbulo na rajon mo di tonga-tonga di kuriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalamu tanda hami godang ni silon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma haracaunmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa ni dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangagu. Tuhan de Batama. Disondakon Tuhan de Batama bokina tuho jala asima rokana midahu. Didopakon Tuhan de Batama bokina tuho jala di pasar Roma damena tutondi.